insyaallah yang dalam minggu ini kita sampai kepada nasihat yang ke-16. Ayuhal waladu, wahai anakku, ba'du masailika min hadzal qabil, sebagian daripada problema yang kamu hadapi adalah bagian daripada yang dijelaskan. Wa ammal ba'du alladhi yastaqimu lahu al-jawab, adapun sebahagian lagi yang boleh lurus problema-problema itu dengan jawaban secara detail, faqad dzakarnahu, kami telah menjelaskan yang demikian itu fi Ihya Ulumuddin, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya ini adalah tulisan Imam Ghazali yang cukup lengkap, yang banyak mengkaji tentang ilmu ar-rauhaniyah, tentang ilmu tazkiyah. Sampai sebagian ulama mengatakan man lam yaqra al-Ihya falaysa lahu haya. Dan barang siapa yang tak baca kitab Ihya, maka dia tak ada haya. Haya itu artinya malu. Sebagian man lam yaqra Ihya Ulumuddin falaysa lahu haya. Orang yang tak baca kitab Ihya Ulumuddin, maka dia tak ada haya. Al-haya itu artinya kehidupan. Kalau haya artinya malu. Ihya itu artinya menghidupkan kembali. Ihya Ulumuddin, menghidupkan ilmu-ilmu agama, tulisan daripada Imam Al-Ghazali. Wa nadhkuruha huna, dan kami akan jelaskan di sini nubadzan, beberapa poin, minhu wa nushiru ilaihi, dan kami akan jelaskan dan isyaratkan kepadanya. Fa naqul, maka kami katakan, wa qad wajaba 'ala saliki arba'atu umurin, maka wajib bagi seorang yang as-salik, yakni yang dia menelusuri kepada jalan tariq as-suluk ila Allah, arba'atu umurin, 4 perkara. Al-amrul awwal, yang pertama adalah i'tiqadun sahih la yakunu fihi bid'ah, yakni i'tiqad, keyakinan yang sahih, yang benar, la yakunu fihi bid'atun, yang tidak berlaku kepada keyakinan tersebut bid'atun, perkara yang bid'ah, yakni perkara yang tidak benar. Tidak dilapisi keyakinan yang murni dengan sesuatu yang mengotori kepada keyakinan tersebut. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin, mereka orang-orang beriman yang tidak melapisi keimanannya dengan kezaliman, yakni yang tidak berlaku zalim. Para as-sahabah mengatakan, ya Rasulullah, ayyuna lam yadhlim nafsahu, ya Rasulullah, siapa di antara kami yang tidak berlaku zalim kepada dirinya sendiri? Maknanya siapa di antara kami yang tak pernah melakukan maksiat? Semuanya kami di antara kami melakukan maksiat. Jadi adakah kami terkeluar daripada keimanan itu? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukan itu yang dimaksudkan. Al-zulm itu, kezaliman yang dimaksudkan oleh Allah di dalam ayat tadi adalah asyirik. Yaitu dalam Al-Quran Allah berfirman dalam surat Luqman, ketika memberi wasiat kepada anaknya, la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Kamu wahai anakku jangan syirik kepada Allah, sesungguhnya kesyirikan itu zulmun, kezaliman yang besar. Sehingga yang dimaksudkan adalah keimanan yang tidak dilapisi oleh kezaliman, yakni kesyirikan, yakni mengikutkan di dalam keyakinan itu syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah perkara yang bid'ah, yang berlaku kepada al-aqidah. Adapun bid'ah yang berlaku kepada selain daripada aqidah, maka itu adalah merupakan bid'ah di dalam furu'il umur, bukan berlaku kepada al-usul. Tapi kalau sudah bid'ah berlaku kepada al-usul, ini sangat berbahaya sekali, karena yang dicabar di situ adalah al-aqidah. Sementara al-aqidah itu adalah mesti lillahi khalisah, mesti hanya kerana kepada Allah Subhanahu wa ta'ala semurni-murninya. Wal amru tsani, yang kedua adalah taubatun nasuh, taubat yang nasuh, la yurja'u ba'daha ila zallah, yang tidak kembali setelah bertaubat itu kepada perbuatan dosa. Dan arti daripada taubat itu adalah yang kembali kepada Allah dengan berazam untuk tidak kembali melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Yani wahai sekalian yang beriman, bertaubatlah kamu dengan taubat yang nasuha. Ketika menceritakan tentang mereka 3 orang daripada sahabat Nabi yang dia tidak ikut dalam peperangan, maka Allah Subhanahu wa taala menceritakan dan memberi hukuman kepada mereka. Di antaranya akhirnya Allah memberikan taubat kepada mereka. Mereka adalah taballahu alaihim liyatubu. Mereka adalah yang Allah berikan kepada mereka untuk bertaubat, untuk mereka bertaubat kepada Aku. Subhanallah. Uraian Al-Quran ketika menceritakan tentang sahabat Nabi yang 3, di antaranya adalah Ubay bin Ka'ab. Sahabat Nabi 3 ini, dia tidak ikut satu peperangan yang Nabi SAW mengharuskan seluruh sahabatnya berperang. Sehingga ramai daripada kaum al-munafiqin tidak ikut berperang. Di antara mereka, sahabat-sahabat Nabi yang tidak berperang, yang bukan golongan daripada munafiqin, adalah sebenarnya bukan Ubay bin Ka'ab, Ka'ab bin Malik. Namanya Ka'ab bin Malik. Akhirnya dikatakan bahwasanya orang-orang munafikin yang datang kepada Rasulullah mencari alasan untuk tidak ikut berperang bersama Nabi dengan berbagai macam jenis alasan. Nabi pun terima, karena Nabi adalah yahkum bil zawahir, daripada zahir alasan yang boleh diterima oleh Nabi SAW. Tetapi ketiga orang ini, dia tahu bahwasanya tak ada alasan daripada mereka untuk membenarkan mereka tidak ikut bersama Nabi. Akhirnya masa Nabi kembali daripada peperangan itu, Nabi tanya kepada mereka, apa yang berlaku kepada kamu tidak ikut berperang? Mereka menjawab dengan jujur, ya Rasulullah, tak ada alasan apapun yang menghalang kami untuk ikut berperang bersama kamu. Maka Nabi SAW memberikan hukuman kepada mereka, yaitu semua para sahabat tak boleh berbicara kepada 3 orang ini. Kata Ka'ab ibn Malik, wallahi aku tidak merasa kehidupan yang begitu sempit kepada aku melainkan ketika itu. Yakni jumpa dengan si fulan sampai dalam ucapan salam pun tak dijawab. Yakni diputuskan hubungan oleh Nabi SAW kepada ketiganya ini. Tidak ada pembicaraan apapun yang berlaku di antara mereka. Sampai beberapa masa berlaku, Nabi SAW memutuskan seseorang untuk datang ke rumah. Kata Ka'ab bin Malik, aku sentiasa berada di dalam rumah. Aku keluar rumah nak pergi pasar, aku ucapkan salam, tak ada orang yang jawab. Aku berbicara kepada satu orang pun, tak ada yang nak jawab. Jual beli hanya setakat jual beli saja, tak ada ucapan apapun juga. Karena mereka para sahabat taat kepada Nabi SAW untuk memberikan hukuman kepada ketiga orang itu yang tak ikut berperang bersama Nabi SAW. Sehingga datang utusan daripada Nabi mengatakan, datang ke rumah Ka'ab bin Malik mengatakan, Nabi SAW memerintahkan agar supaya engkau menjauhi istrimu. Yakni istrinya diperintahkan untuk tidak boleh mendekati kepada Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik mengatakan, "A'utalliquha? Adakah aku diperintahkan untuk menceraikan kepada istriku?" Yakni kalau iya, dia akan buat juga. Karena perintah daripada Nabi SAW. Kata sahabat itu mengatakan tidak, untuk tidak mendekati kepada istrinya sahaja. Sebagian daripada mereka mengatakan bahwasanya yang 2 orang yang lain lagi, salah seorang daripada mereka yang tua ataupun yang memerlukan kepada bantuan kepada istrinya, maka Nabi membenarkan setakat bantuan sahaja. Tapi yang lain-lain tidak dibenarkan oleh Nabi SAW. Bersyahid bagaimana ketaatan para sahabat itu untuk tidak berbicara kepada Ka'ab bin Malik, bahkan istrinya pun juga taat juga kepada Nabi SAW, sampai hatta idza daqal ardu bima rahubat, sampai macam tak ada ruang untuk nak bernafas karena terlampau sempit kehidupan, tak ada macam mana hidup sekian bulan tak bercakap dengan siapapun juga. Istrinya pun tak boleh mendekati kepada dia. Sampai akhirnya turun, sampai sebagian ada utusan daripada raja yang di luar Jazirah Arabia mengutuskan
seorang delegasi daripada negara, daripada raja yang kafir datang ke Madinah Al-Munawwarah bertanya, di mana Ka'ab ibn Malik? Gak ditunjukkan oleh para sahabat rumahnya di sebelah sana. Kemudian utusan daripada raja yang kafir itu datang ke rumah Ka'ab bin Malik mengatakan, raja, aku menawarkan kepada kamu kedudukan yang cukup tinggi untuk engkau berada di tempat kami dan raja kami akan memberikan jawatan kepada kamu. Sesungguhnya Nabi yang kau yakini dan sahabat yang bersahabat dengan kamu telah menghalau dan telah mengucilkan kepada kamu, memulaukan kamu. Raja kami, negara kami menerima kedatangan kamu. Kata Ka'ab bin Malik, ini satu dugaan yang lagi lebih besar. Dugaan pertama sudah tidak dibicarakan. Dugaan yang kedua, Nabi tak pandang dengan dia. Setiap kali datang kepada Nabi SAW, Ka'ab bin Malik menghadap kepada Nabi memalingkan wajahnya. Ka'ab bin Malik menghadap ke sini, Nabi pun memalingkan ke sana. Ini yang sangat menyakitkan aku, kata Ka'ab bin Malik, ketika tidak dipandang oleh Nabi SAW. Sehingga dugaan yang ketiga pula, istrinya diperintahkan untuk menjauhkan diri. Dugaan yang keempat pula, ini tawaran yang cukup, peluang yang cukup terbuka untuk Ka'ab bin Malik pergi ke sana dan mendapat jawatan yang cukup tinggi karena dipulaukan oleh kaum muslimin dan termasuk oleh Nabi SAW menuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayatnya dengan menerima taubat mereka karena mereka taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulaika, mereka adalah orang-orang taballahu alaihim, yang Allah terima taubatnya, yang Allah berikan kepada dia taubat liyatubu, agar supaya mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Didahulukan oleh Allah, mereka adalah orang-orang yang ditaubatkan oleh Allah untuk bertaubat. Maknanya yang diberi taufik dan hidayah untuk bertaubat agar supaya orang itu bertaubat kepada Allah. Setelah bertaubat baru diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya orang yang bertaubat itu adanya ilham terlebih dahulu daripada Allah kepada orang itu untuk bertaubat agar supaya Allah menerima taubat orang itu. Maka mereka dipuji oleh Allah sebagai orang-orang yang jujur kepada Allah Subhanahu wa taala. Disifatkan mereka adalah orang-orang yang shadiqin, orang-orang yang jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sebaik-baik orang yang datang kepada Allah dengan kejujuran yang mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam taubat pun kena mesti jujur di dalam taubat kita. Seseorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah peperangan itu, dia salah seorang sahabat ikut bersama Nabi dalam satu peperangan. Kembali dari peperangan itu dimenangi oleh kaum muslimin. Nabi membagikan harta rampasan perang. Salah seorang daripada mereka ketika dibagikan harta rampasan perang tidak hadir, berada di tempat yang agak berjauhan. Nabi memberikan bagian orang itu melalui salah seorang sahabatnya, hantarkan ini kepada si fulan. Maka dihantarkan oleh orang itu kepada si fulan tersebut. Maka si fulan itu mengatakan, apa ini? Dia mengatakan, ini adalah bagianmu daripada Rasulullah, daripada hasil harta rampasan perang. Dia bawa itu bagian dia kepada Rasulullah SAW. Kemudian dia mengatakan, ya Rasulullah, ma hada? Ya Rasulullah, ini apa ini? Nabi SAW mengatakan, ini adalah bagian kamu hasil daripada harta rampasan perang. Dia mengatakan, ya Rasulullah, ma'ala hada bayatu. Ya Rasulullah, aku tidak berbaiat kepadamu untuk mendapatkan harta rampasan perang. Nabi pun bertanya, wa ala madza bayatani? Kalau bukan karena ini, kenapa engkau baiat kepada aku? Dan aku berbaiat kepadamu ya Rasulullah agar supaya ada panah yang mengenai kepada leher aku sambil dia sentuh lehernya dengan ibu jarinya sehingga aku mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "In tasduqillah yasduqka." Dua kalimat diucapkan oleh Nabi yang perlu kita jadikan prinsip dalam muamalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu in tasduqillah yasduqka. Bila mana kamu jujur betul kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan memberikan kepada kamu sesuai dengan kejujuran kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Peperangan yang berikutnya, dia pun ikut berpeperangan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun syahid dalam peperangan itu dengan terkenanya panah yang mengenai kepada leher dia
tepat kepada tempat yang dia sentuh dengan tangannya sendiri ketika mengucap di hadapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang itu boleh mati syahid dengan pedang, kena perut dia, kena leher dia, potong, atau dengan tombak umpamanya, kena dada dia mati juga. Tapi dengan panah. Panah itu pun boleh kena kepada jantung dia pun boleh mati atau perut dia, tapi tidak kena kepada tempat yang dia sentuh dengan tangannya sendiri ketika mengatakan kepada Nabi SAW, kejujuran orang itu untuk mendapatkan syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala sudah mutlak dan full, sehingga Allah berikan kepada dia syahid sesuai dengan kesungguhan orang itu ketika berucap di hadapan Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia mendapatkan syahid dengan cara yang dia nak. Tepat panah itu mengenai kepada lehernya. Usai peperangan, Nabi SAW cek itu para syuhada. Kemudian dia beritahu, ya Rasulullah, orang yang tempoh hari datang kepadamu dan mengucapkan begini-begini mati syahid di situ ya Rasulullah. Dia datangi oleh Nabi SAW, didapati tepat panah itu mengenai kepala lehernya. Nabi bersabda, huwa, betulkah dia yang tempoh hari datang kepada aku? Huwa ya Rasulullah, dia ya Rasulullah. Akhirnya Nabi SAW dia berdoa, dia mengatakan, ya Allah, ini adalah hamba-Mu datang kepadamu, dia pun jujur dan di dalam kepadamu, maka aku menjadi saksi untuk dia bahwa dia adalah syahid di jalan-Mu. Maka Nabi pun menggali kuburan itu, Nabi pun turun ke dalam kuburan itu, Nabi pun pula yang meletakkan itu seorang sahabat tersebut yang syahid dalam peperangan itu dengan tangannya yang syarif yang mulia. Fasyahid adalah kejujuran yang ada pada orang itu ketika berucap kepada Nabi, aku ingin berbaiat kepadamu untuk mendapatkan syahadat, panah mengenai kepada aku sehingga aku syahid. Diberikan oleh Allah sesuai dengan kejujuran orang itu kepada Allah. Kita pun di dalam beribadah dan beramal serta berjalan menuju kepada Allah, sejauh mana kejujuran kita kepada Allah, sejauh itu Allah akan bagi kepada kita. Jangan kita tanya berapa banyak Allah yang nak bagi kepada kita, tapi kita tengok sejauh mana kita berbuat untuk Allah, sejauh itu Allah akan bagi kepada kita. Nak tahu kedudukan kita di sisi Allah berada di mana? Tengok kedudukan Allah pada kita berada di mana. Kita nak tahu sejauh mana sayangnya Allah kepada kita, tengok sejauh mana sayangnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya pada posisi itu kita akan tahu di mana Allah pada kita, dan kita pula pada Allah Subhanahu wa taala. Dan kejujuran di dalam bertobat itu sendiri adalah yang dikatakan taubatun nasuh, taubat yang betul dan jujur. Syaratnya adalah an-nadam. Orang yang bertaubat ini karena mesti menyesal. Karena mesti menyesal orang yang bertaubat. Orang yang tak menyesal maka tidak sempurna dia punya taubat. Maka dia akan menyesal dulu atas perbuatan dosa yang dia lakukan. Kalau tidak, maka taubatnya adalah taubat yang dusta. Karena tidak menyesal, kalau dia tak menyesal, hari ini bertaubat nanti dia buat lagi. Karena tidak menyesal daripada perbuatan dosa yang dilakukan. Yang kedua, al-igla'. Yani saat itu juga ketika dia bertaubat, hendaklah dia menghentikan perbuatan dosa tersebut. Yang ketiga, al-azam. Adalah azam untuk tidak kembali kepada perbuatan dosa yang dia bertobat daripadanya. Ketiga ini mesti ada pada setiap orang yang ingin bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanpa tiga ini tak sah dia punya taubat. Imam Nawawi menuliskan syarat taubat itu sendiri juga dalam kitabnya Al-Azkar dan kitab-kitabnya yang lain berkenaan dengan masalah syurutut taubah, syarat-syarat daripada at-taubah. Tambahan pula syarat taubat ini selain menyesal, Nabi SAW bersabda, an-nadamu taubatun. Perasaan menyesal itu adalah merupakan satu taubat. Yakni menyesal sahaja sudah merupakan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Syarat yang keempat ini adalah bila mana taubatnya kita kepada maksiat yang kita lakukan itu berkaitan dengan orang lain, maka taubat kita tak akan diterima melainkan kita dah lunaskan perkara kita dengan orang lain. Kalau itu berkaitan dengan duit yang kita ambil, kita akan kasih kembali duit tersebut.
Kalau itu berkaitan dengan menodai kepada marwah orang lain, karena kita datang meminta maaf atau mengembalikan nama baik orang itu. Atau kalau tidak, kita meminta maaf kepada orang yang kita telah zalimi kepada dia untuk memaafkan. Kalau itu sudah berlaku, maka barulah taubat kita sempurna memenuhi syarat. Tapi kalau tidak, tak sempurna kita punya syarat dalam taubat, maka ia tetap akan menggantung sampai orang yang kita berbuat zalim kepadanya memaafkan kepada kita. Pada saat itu taubat kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada dikatakan bahwasanya hubungan antara manusia dengan Allah mabniyatun 'alal musamahah, yakni kita berdosa kepada Allah lagi lebih mudah untuk kita bertaubat kepada Allah dibandingkan bila mana dosa itu berlaku antar manusia. Kalau berdosa kepada Allah, Allah Maha Rahim, Maha Ghafur. Kita kalau benar dan menyesal taubat kita adalah perbuatan kita dan bertaubat kepada Allah, Allah pasti akan terima. Tapi manusia, adakah semua manusia boleh memaafkan? Adakah semua manusia boleh menghalalkan apa yang telah dilakukan oleh orang lain kepadanya daripada perbuatan zalim? Tidak semuanya. Walihada hubungan antara manusia mabniyatun 'alal musyahah, yakni berasaskan dengan kedekut, yakni susah manusia itu untuk kasih maaf kepada orang lain. Tapi kepada Allah mabniyatun 'alal musamahah, mudah bagi Allah nak bagi maaf. Walihada hendaknya kita menghindari seboleh mungkin dosa kita kepada orang karena beratnya atau untuk mendapatkan halal daripada orang tersebut daripada perbuatan dosa yang kita lakukan. Nah, at-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. Orang yang bertobat daripada dosa seakan-akan dia tidak melakukan dosa tersebut. Satu ketika diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah itu sangat senang bila mana menerima taubat seorang hamba yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada kesenangan seseorang yang kehilangan kendaraannya atau hayawan tunggangannya, di mana pada hayawan tunggangannya ada makanan dan minumnya, sehingga dia masa terjaga daripada tidurnya, tidak mendapati hayawan tersebut sementara dia lapar dan akan minum daripada minuman dan makanan yang ada, tapi tak ada di hadapan dia. Kemudian mendapati daripada tempat berjauhan hayawan itu kembali, sehingga dia senang dan mengatakan, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Allah, kamu adalah hamba aku adalah Tuhan kamu. Tersilap ucap, terlampau senang, dia kata, ya Allah, engkau adalah hamba aku adalah Tuhan kamu. Karena terlampau senang. Dikatakan Allah lagi lebih senang daripada seorang hamba tadi yang dia dalam perjalanannya, kemudian dia penat dan dia pun berehat di bawah pokok untuk tidur. Hayawan itu yang membawa bekal makanan dan minuman, kemudian terlepas ikatannya dan dia pergi berjalan. Onta itu pergi kemana tak tahu. Dia pun bangun daripada tidurnya tidak mendapati apapun juga. Ontanya tak ada, makanannya pun tak ada. Ini di tengah-tengah padang pasir, tak tahu arah nak pergi kemana untuk boleh sampai kepada tempat yang paling dekat meminta pertolongan. Sehingga dalam keadaan yang sangat terjepit seperti ini, yang tiada harapan bagi dia kecuali Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia mendapati daripada tempat berjauhan onta itu tengah berlari menuju kepada dia, dan dia mendapati semua barang yang ada pada kendaraannya. Dia mengatakan, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Allah, kamu adalah hamba aku adalah Tuhan kepada kamu. Sebagai ungkapan senang yang luar biasa. Allah lagi lebih senang kepada hamba yang dia sentiasa bertaubat kepada Allah melebihi senangnya orang tadi ketika menjumpai makanan dan minumnya pada ontanya. Walihada dikatakan innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah itu suka kepada orang-orang yang suka bertaubat. Ini kembali kepada bahasa tadi. Kalau tadi akal, syarab, kemudian apa lagi tadi? Apa lagi? Dajjal, nah, Dajjal ini sekarang tawwab, yakni yang sentiasa bertaubat.
Yani bukan sekali kali, tapi setiap hari bertaubat. Nabi SAW bersabda, Ayuhan nas, wahai sekalian manusia, tubu ilallah. Kamu bertaubat kepada Allah. Fa inni atubu ilallahi kulla yawmin 70 marrah. Aku hari-hari bertaubat 70 kali beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani istighfar Nabi Muhammad SAW beza dengan istighfar kita. Nabi Muhammad beristighfar kepada Allah, diangkat derajatnya. Kita punya istighfar, perlu kepada istighfar baru untuk mengistighfarkan istighfar kita yang pertama. Pasal istighfar kita dalam mulut sahaja, tak benar kita dalam istighfar kepada Allah. Walihada ahli tasawuf mengatakan istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita memerlukan kepada istighfar yang baru karena kekurang sungguhan kita dalam beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah at least paling tidak janganlah kurang daripada 70 kali kita beristighfar setiap hari. Kalau Nabi 70 kali tak ada dosa, kita sepatutnya lebih lah. Kalaupun tak boleh lebih, at least paling tidak 70. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Setiap hari 70 kali kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menyamai dengan istighfarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Maha membuka pintu taubat kepada hamba-Nya. Diceritakan salah seorang daripada Bani Israel, dia telah membunuh 100 orang dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Membunuh 199 orang. Dia pun akhirnya menyesal nak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia jumpa seorang abid. Dia menceritakan, wahai si fulan, aku ini banyak melakukan dosa besar. Apa dosa kamu? Dia mengatakan, aku telah membunuh 99 orang dan aku sekarang ingin bertobat kepada Allah. Tak ada pintu tobat, tak boleh kau masuk pintu tobat. Itu Bani Israel, dia kata, daripada pun tak boleh juga, aku kasih genap saja 100. Dibunuh juga itu seorang abid. Jadi genap dia bunuh 100 orang. Dia jalan jumpa dengan orang alim. Dia menceritakan, aku telah membunuh 100 orang. Adakah pintu taubat yang boleh menerima aku? Kata orang alim itu mengatakan, siapa yang boleh menghalang kamu daripada bertobat kepada Allah SWT? Tetapi kamu jangan balik lagi kepada kampung kamu itu, karena di kampung itu banyak orang-orang yang asyarar, orang-orang yang jahat. Tapi pergilah kampung sana. Di situ banyak orang-orang baik. Duduklah kamu bersama mereka. Orang itu pun jalan. Di tengah-tengah perjalanan dia mati. Sebelum sampai kepada kampung yang terdapat di dalamnya orang-orang yang saleh. Sehingga malaikat rahmat turun, malaikat adab pun turun. Malaikat rahmat kata, ini dah ada azam nak bertobat, maka aku akan bawa dia ke syurga. Malaikat azab mengatakan, walaupun dia azam, tapi dia belum berbuat amal sedikit pun, masih azam lagi, belum sampai kepada tempat situ untuk dia bertobat kepada Allah, dia akan masuk dalam neraka. Allah memutuskan malaikat menjadi hakim, menentukan yang mana situ yang berhak untuk mengambil ruh daripada orang ini. Maka kata malaikat hakim,